Xosə ğonəğon. Çımı pə Fərmanverdi 87 sinış heste. Imruj ıştə nəvonədə qıləy vəyə kardə, vəyə vindedə. Sipirişi bə vırədə vote, Xıdo nı bə vırədə bınışt, sipirişi nı bə vırədə mənışt. Əve sipirişi xəy-dıvo vey yolə ğırbış heste, yəni tırkon votən dəqəriş heste. İcozə bıdən, çım papa iminci ıştə, bəştə nəvon, ıştə xəy-dıvo bıdə, əyən çəy nəvəy. Vəy votəy, mikrofonədə bıvot. Mikrofonədə vote, çokə yo, əmə yaddaş mandə, vəy diyə kardədəm, ləzzət diyə odəmi. Ya. Tolışi bıvote, xahiş kardəm. Əm qədər nodınə conə əğlon, əmə tırki votəm. Əv çi bekardə. Tolışi bıvot. Xıdo xəy bıdə bə çım bolə. Xıdo mubarək bıkə inşallah. Səğ bən. Rast qılə bəzneş? Ha. Ha, vay. Ko həmə rast bəkəş? Hacı xanım, ailə bəmə, xahiş kardəm. Az kenə tolışi bəpeştəş? Tolışi kenə bəbe? Xahiş kardəm. Tolışi.